sa nam mê giờ gai yếm ba uka sa Giêsu nam mây nó đu quên đa nam mê giờ doa nam mê giờ kê sa doa say khi giờ kê sa bầu dù giờ ghé vào thong đã lỡ cơ xa em mi ya để ta thâu plo ya tu o ya bầu thong ba thong nè xa Giêsu để sơ yang yang apho ya thủy lòng ya ta lỡ cơ xa mi ya mẹ ta mong say khi ô ba la ya ta song e say thong ong ao thong ya khu wa đi cơ ye sa la ya po say thong ong a mai say khi say ta sơ ma gin din le pa when a thong ta nong ba khi joa no vi ta sa ya ta song e say thong ong ao thong ya khu wa để cơ ye sa la ya po say thong ong a mai say khi say ka sa Giêsu nam mê ka sa khu ni gin đi ya ga sa mi ya để ta thâu plo ya tu o ya bầu thong ba thong nè sa Giêsu để sơ yang yang apho ya thủy lòng ya ta lỡ cơ sa mi ya mẹ ta mong say khi ô ba la để cơ ye sa la ya po say thong ong a mai say khi say ta sơ ma gi din le pa when a thong ta nong ba khi joa no gi ta sa ya ta song e say thong ong a thong ya khu wa đi cơ ye sa la ya po say thong ong a mai say khi say ka sa Giêsu nam mê ka sa khu ni gi đi ya say thong ong a thong ya khu wa đi cơ ye sa la ya po say thong ong a mai say khi say ta sơ ma ghi din le pa when a thong ta nong ba khi joa no gi ta sa ya ta song e say thong ong ao thong ya khu wa để cơ ye sa la ya po say thong ong a mai say khi say ka sa Giêsu nam mê ka sa khu ni gin đi ya